Zompo jola telakung tui tepolok kamiwo tui lama belai keno jala kaja lama se bolong tai tong siru tai tui supply kamin go lancaluk kaja ya balukha bok tai sorba bol nok maya nok tin se gelang giling he pajak tai kamni borok borok mukhiting khali se saime tongjaw muyara khalai tabuk wanajak bahike habang sin kamio phainai phia ni brok sata waspin thangni brok tui thaibol kamini lukurok tomo saka bon khutino khnaima naitung so ekari bukhati bini channel rai kenja khatai ka nogro khamia nogro kichingmisi wati wa khangke thono nok kre an bukran nok kichingmisi tongos ta kre khabon kisa mana musung tai ka boi le joton man dong wa hingke ba wa sung lai mai ko ba no khamia nok tong siri ya hingke bosono ke mana musung ta ba ni an mong ke res min de ba dan no par mong tamo si para mong ka buri chandra para ponsen ke mo ponsen hingga telung ponset no kamiro tom bahir jungjal tom tong kisagali sinaro karin ni jungjal ke ko tui rok ni bepar ke tai lama ni ke ko taman chana je o ungko kai klang thamani supply ni motor kai klang thamani ambo tui se man thokliya karin ungko ni bagai karin bo thik motor ke phaya sinaro sopsomonyo kisa wati hinin khang kenno karin thik motor ke phaya yong tirok ta go kupungoi tongma kha jotono tan baya ore mora ke bojako ain simure yang tang rojaya abono ungko election bus kangong ka puro rampodo cycling thango sono 3 mas ni porego keno sokpaya no mo election pai thanga ke hai mani abon kok jer mani apuro poro relanglia ta ko ta ko jo phaya ko ka asuk bosor kai thanga norok om tinyo ma choliwo gari gura cholnyani kon onek osubidha rang tong hai wati pamti rogo hongke norong ni jo khonte para rogo sakhami rong khangke ambulance rok bai ge phai Haimaya ambulance rok haimaya om hage ni hime balai rok ma thangla yuta ko rut nga ke sinamo 2 km ngan 2 km 2 km norok bo hati bazar rok sai to sing chamani nga ke thelokong bai jompui jola lamani bagai nang tam ko kusana musung abono sing abono kasarna musung mane dati no je gotaw election bus kang phai kang ke borok but chanan bagai phai go nang nga ka but chana por ke borok segang ke kokri klang thango to phana samung khlaya borok komti rokta ko mane o election sai sekang no sing tabu go loksaban sai sekang no sino lamano khlajak nan mana musung ta sing tuiro haipano karin thik mote ke phaya wati pamti phai ke problem ka taw wati phai tong amo nisai sekang ko ek sapta om hairo khanyo karin thik mote ke rohaja ya kri tai ko ma tui khonari boko budiram deborma amo bomo hai do kisa sai kana lagari kai wati panti ga himi maya ha lama hamya bupung dogo himi maya sarai kone school to chana soya kabla yo wati hari mikala ya yune go kra ro ha nyom kujung thaki den phali san nang go griba jaga kala ya yo yasku kugla yo ke karin bo somai mote phaya salta phiki salbri phaya tingman ya wati ni tirok ya sagi man go kongreng go lumo nong ni je ram po ta pu tenen tui ro karin ka ham ka ma phai chung nga ba sanam kita office thangai bosen tuini bagi thangai sai kya office borak ta ko sanamai rkhanya ko office sanamai rkhaya blog jompui block na nge kai kini bumo an bum ka budul ki dai barma